Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 16 zanlei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Phakan ah ruah fak tuk in a sur i Uyu tiva a lian. Microsoft nih Explorer cu a dinhter cang. Minṭep peng ah sualnak a ngei lo minung pathum an nunnak a liam. Minung nunnak cu kan upat awk a si tiah Kawlram Khrihfa pastor pawl nih forhfialnak an tuah timi le a dang tlangtar pawl an si lai. Phakan ah ruah fak tuk in a sur i Uyu tivapi cu a lian timi tlangtar a hmasa bik ah ka chim lai. Kachin ramkulh Phakan ah niriat chung ruah a sur ruangah Uyu tiva a ṭhang, khuachung ah ti a lut i khuami hna harsatnak an tong. June ni 14 ah khan tilian cu a fa ṭhan nain nizan June 15 zinglei ah khan ti a vun lianh ṭhan caah Phakan um mipi hna cu harsatnak an tong tiah Phakan ummi minung pakhat nih a chim. Ruah hi a sur ṭhan i ti a lian ṭhan. Phakan suikhur cawhnak zongah ti a lut. Ti nih a phakmi inn pawl cu harsatnak an tong. Eidin pawl cu bawmchantu phu nih rawl an pek hna tiah Phakan i a ummi minung pakhat nih a chim. Tukum hi kum dang nakin ti a lian khun. Phakan Cawaing, Mashikathawng, Emyataya, Myuhmah sang pawl ahhin tiletnak a zual khun i lam ah cet an khat tiah a chim. Myitkyina Phakan lampawng ah a ummi Nawngṭin khua zong hi ti a lian i khualtlawng pawl harnak an ton kong zong theih a si. Tu hrawng hi Kachin ram ah ruah a sur tuk caah Ayawati tivapi zong a lian cang tiah theih a si fawn. Microsoft nih Explorer cu a dinhter cang. Microsoft nih 1995 lio ah desktop computer caah a rak sermi browser Internet Explorer cu dinhter a si cang lai tiah official in a langhter. A chan lio ah a rak lar tuk vemi Internet Explorer cu June 15 ni ah dinhter a si cang. Hi lio chan ah hin Google, Facebook, TikTok ti bantuk hi pakhat hmanh an rak um rih lo. Cu lio ahcun vawleicung technology cu Microsoft nih a rak co. Asinain an hnu deuh ah Mozilla, Firefox le Google Chrome an rak chuak i a nuar tukmi Internet Explorer cu an van tei caah mizapi nih Explorer cu an hmang tuk ti lo. Tutan ah Internet Explorer cu mi tlawmte nih an hman tawn i cu a hmangtu hna cu 2015 lio ah theihternak rak tuahmi Microsoft Edge tu ah i ṭhial ding in an langhter chep. Minṭet peng ah sualnak ngei lo minung pathum an nunnak a liam. Chin ramkulh Minṭet peng ah zinglei suimilam 9 hrawng ah Minṭet ah hmun a khuarmi sac ralkap battalion 274 nih hriamngan in Hmiti khua lei ah kahthlorh in an kah caah lo rian a ṭuan liomi nu pakhat le pa pakhat cu hriamngan nih a hliamh hna i hmunri ah an nunnak a liam colh. Nunnak liammi pa hi kum 70 hrawngmi a si. Cun nu pakhat hi kum 60 hrawngmi le a dang nu pakhat hi kum 30 hrawngmi an si. Ralzammi sualnak ngei lo umnak Hmiti khua ah hriamngan pathum a tla. Inn li a rawk, pa pakhat hliam a tuar. Minung nunnak cu kan upat awk a si tiah Kawlram Khrihfa pastor pawl nih forhfialnak an tuah. Kawlram ah a cangmi raldohnak chungah minung kan nunnak cu upat awk a si tiah Kawlram Khrihfa pastor pawl nih forhfialnak an tuah. Atu lio ah a cangmi Ukraine raltuknak vawleipi nih a buaipi cuahmah lio ah Kawlram chungah sac ralkap he kahdohnak ruangah mipi tampi cu inn le lo an chuahtak, eidin lei zong ah harsa ngai in kan um lio a si. Hi bantuk caan ah hin Catholic Pastor Cardinal Charlie Mawngbu nih Kawlram chung um Yangon i June ni 7 in ni 10 tiang an tuahmi Roman Catholic i tonnak ah ramchung hriamtlai i dohnak kong hi a bik in ceihmi a si tiah a chim. Cozah a si lomi phu pawl i an chim ning ah Kawlram chungah 2021 February thla sac ralkap nih uknak an lak ka tein mipi 1900 renglo an thih pinah mipi 8,000 leng ramchung in hmundang ah an i ṭhial hna. Karen ram le Chin ram hna zongah Khrihfa biakinn hna cu hmuitinh in an kah ruangah mipi tampi hna cu India ram lei ah an zamnak kong zong biakinn ah a chim. Bawmh a herhmi harnak a tongmi hna caah miphun thleidannak um loin bawmhnak tuah dingmi cu ramchung mipi hna he tawlrelpiak ding kong zong a chim. Rohingya pawl an umnak kir khawhnak ding caah Myanmar nih ṭhawng ngai in Bangladesh forhfialnak a tuah. Bangladesh a phanmi Rohingya pawl cu an umnak Myanmar ram ah kir ṭhannak kong he pehtlai in Myanmar nih ceihmainak a tuahnak cu Bangladesh ramkhel lei cozah rianṭuantu Abdul Momen nih a chim. Rohingya pawl an umnak kir ṭhan dingah Myanmar nih ceihmainak a tuahmi cu thawngpang ṭha tuk a si tiah a chim. Rakhine ram in a chuakmi Kirṭhannak kong he pehtlai in June 14 nihnih ni ah khan a voi nganak ceihmainak an tuahnak kong le Rohingya pawl kirnak caah thawk ding in Myanmar nih ṭhawng ngai in a tawlrelnak ding kong Bangladesh lei in an chimmi cherhchan in Abdul Momen nih a chim. Bangladesh lei in Rohingya singriat le thong 30 leng an konglam pawl cu an kuat cang hna nain Myanmar lei nih thong 50 le thong riat lawng chekhlatnak an tuah tiah a chim. Rohingya pawl cohlannak ding cu Myanmar nih tuan tein thok ding in a hal hna tiah Abdul Momen nih a chim. 2017 August ni 25 Myanmar ralkap ruangah Rakhine ram in Rohingya 1.2 million leng Bangladesh ram lei ah an rak zaam hna. Rohingya pawl an umnak hmun kir ṭhan khawhnak dingah Bangladesh Myanmar Front rianṭuannak committee cu 2017 December ni 19 thawk in an dirh. Asinain atu kum nga a rauh tiangah Myanmar lei nih Rohingya minung pakhat hmanh cohlannak a um rih lo tiah Bangladesh lei nih an chim. Hakha ah nan CDM pawl, Dalam pawl le sac a cohlangmi pawl vawlei hmunhma chuh an si lai. Chin ramkulh Hakha peng chungah nan CDM pawl, Dalam pawl le uknak latu Min Aung Hlaing phu a cohlangmi pawl cu vawlei hmunhma pek an si lai lo i an ngeih ciami zong chuh ṭhan an si lai tiah CDF Hakha Council nih June ni 15 ah a thanh. Hakha peng chung vawlei hmunhma ngeihnak kong he pehtlai in mipi hna nih thei hna seh tiah CDF Hakha Council i a voikhatnak meeting ah biachahnak ngeihmi a si tiah an langhter. Chuh ṭhan a si laimi vawlei chung chuak thilri, innhmun, lohmun, leihmun, tlanglo hmun, dumhmun le vawlei lawng vialte, vawlei lawng vialte a herhnak ah hman a si lai tiah cathanh ah an langhter chih. Cun hramhram in uknak lak a si hlan ah peng le khuate hna ah rianṭuanmi le chungtel a rak si ahcun innhmun pakhat lawng a ngei kho lai tiah a thanh. Dohthlennak chungah vawlei chung chuak thilri, innhmun, leihmun, lohmun le dumhmun hna cu phungning loin zuar, hlanh le peknak hna tuah a um lai lo tiah CDF Hakha nih a thanh. Khuami hna nih leihmun, lohmun, tlanglo-hmun le dumhmun hna cu ṭha tein a ṭuannak le hmun a ngeih bak konak a langhter khawh lawngah ṭuannak nawl pek a si lai. Cu bantukin a langhter khawh lo a si ahcun chuh a si lai tiah a thanh. 2021 February nikhat hnu cawkmi hmun pawl kong kha CDF Hakha Council sin ah chim a si lai i chimh lo a si ahcun chuh a si lai tiah ralrin a pek. A cunglei langhtermi a zul lomi phu le minung cu fak ngai in a zizuk a si lai tiah a chim. Sac nih Kanpalet hmunhma tlaihhuap dih ding in aa timh caah kahdohnak a fak kho tiah CDF Kanpalet nih ralrinnak cathanh a chuah. Sac nih Chin ramkulh le Magway ramṭhen aa tonnak ah a ummi Kanpalet hmunhma tlaih ding in aa zuam caah kahdohnak a fak kho tiah CDF Kanpalet nih ralrinnak a pek i a ra laimi kahdohnak caah zen le kuan bawmhnak pek ding in mipi sin ah nawlnak an tuah. Kanpalet peng nichuahlei ah Magway ramṭhen, Kyohthu, Saw le Lawngshi khua hna an um i nitlaklei ah Paletwa peng, Mindat peng le Matupi peng hna he an i tlai. Sac caah raltuknak le hmunhma khuarnak aa rem biknak hmunhma a si tiah a chim. Sac nih Kanpalet khua ah hmunhma khuar kho ding in thazaang tampi a hman i Mindat le Kyohthu khua in hriamngan kah an bawmh lengmang. sac nih CDF Kanpetlet headquarter lak ding in kahdohnak a tuah lengmang ko nain CDF Kanpetlet lehrulhnak le kahdohnak an thiamnak ruangah sac cawlcanghnak hmual a ngei lo tiah a chim. Tuthla chungah sac ralkap thazaang 185 nih kahdohnak a tuah i June ni 9 thawk in ninga chung pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralkap hnu an kir ṭhan. CDF Kanpetlet nih an lehrulh dan a fak tuk caah June ni 33 ah an kir ṭhan ko nain June ni 15 ah sac nih Magway ramṭhen Lawngshi peng le Cothu ah thazaang a chap ṭhan tiah theih a si. Cu bantuk dirhmun caah timhcia tein kan um khawh nakhnga hriamnam, kuan le tangka bawmhnak tampi kan herh rih ko tiah CDF Kanpetlet nih a thanh. A luancia ninga chung kahdohnak ah hriam a tlawm ruang le khonchom a simi kuan pawl a dihlak ngawt in hman a si caah a caan um lio te ah i khon ṭhan a hau tiah CDF Kanpetlet nih theihternak a tuah. Cucaah mipi hna nih a ra laimi kahdohnak caah timhcia tein kan um khawh nakhnga ti khawh tawk lam cio in bawmhnak pek ding in CDF Kanpetlet nih rianrang in bawmhnak a hal. Kanpetlet peng hi Chin ramkulh chungah a ṭhangcho lo bik le milu an tlawm biknak a si caah Chin mipi hriamtlai chung zongah a sifak bik a si i dohthlennak kum khat leng caan chungah Kanpetlet peng uknak le hriamtlai phu hmanmi phaisa hi sing 3000 leng lawng a si tiah a langhter. Kamkhat lei zongah sac ralkap nih mipi inn an hrawh, mipi hna khonmi rawl zong an hrawh dih caah inn le lo a zamtakmi hna caah bawmhnak an herh tuk tiah theihternak a tuah. Ralzam zatuak ah 99 leng ID card an pek cang hna. Mizoram ramkulh ah aa dormi ralzam zatuak ah 99 leng cu ID card an pek cang hna tiah theih a si. Mizoram ramkulh Minister of Home Affairs hruainak in High Level Committee on Myanmar Refugee phu nih Mizoram ramkulh ah aa dormi ralzam 29,964 chungah 29,751 cu ID card an pek cang hna. High Level Committee on Myanmar Refugee phu nih cazin an lak ning ah Mizoram pengkomh paruk chungah ralzam camp 149 an um. Cu camp hna ah ralzam 11,833 an um i ralzam camp a si lomi ah aa dormi hi 18,131 an si tiah an langhter. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.